Zei ruang dah si hnga? Kua na thei cang maw? Kua thei cang maw? Kua nan thei kho cang maw? Something went wrong. Please try again. Ko kha nga lo so sile a nga lo ti pa tiang la te ron cha tu zang le kha ka phone ti a ka thlak e a aw kha a van rawk ka sila kan ni pawl hin phone tha zong kan ngeih lo caah khan um mi pawl hman hau ko e. Okay, ko a thei cang ahcun ruahpi hi a sur ngai caah lai hna van chia pa te lai i mipi nih a thei a thei tu a ruahzia tu rak ka thiam te la. Okay, sia cu ko a thei cang ahcun lai hna kha van chia sual lai ka lai hna van tha pa lo cun ka phone zong kha tu zang lei a ti a ka thlak a van singpi lo i Thawngpang chung kan lut ko hna la le kan dawi kan dawi te ko hna selaw. Atu he Mindat lei Kanpalet lei ralhrang nih nifatin bom i a den hna i bom a thlak caah mipi lei thi le hliam an tam taktak cang. Inn le lo zong a rawk bak cang tu he. Mindat le Kanpalet sac ralhrang nih uk ṭhan le control ṭhan an tim caah Control ṭhan an an tim Mindat le Kanpalet sac ralhrang nih uk ṭhan le control ṭhan an tim caah tu Mindat Kanpalet lei hin kahdohnak tu in biatak te a von fak ve i sac ralhrang nih cunglei he tanglei he fakpi in kahdohnak an kalpi i kahdohnak he fak ngai timi kha chim ka van duh i Rizak Fighter Wave 12 dongcat loin Mindat le Kanpalet hin bom a thlak i a ṭhuat hna i mipi lei zong nunnak liam in tam an tam cun inn le lo a rawkmi zong tam ai um i Mindat lei zong fakpi in thlacam bawm hna usih timi kha pi hmai ah van chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin a dang lei ah van lut ṭhan ka duhmi cu tuzan oh tuzan kan ruah ding hi main topic hi zakatela Khampat dirhmun le Kachin ram dirhmun le zei Thantlang dirhmun pawl kha kan zoh hna lai i tuzan ah mipi sinah langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami kha chim kho le langhter kho ka van i zuam lai. Le Ka zawn ah bia ka van let la lawm bik. Bro SSC ralhrang drone hmanmi hi tu kan ralkap hna nih an chei lo cemmi si dawh eh amah nakin hin ṭha kan ralkap nih. Atu SSC ralhrang nih drone dip an hmanmi hi Taluk lei an pekmi si i a ṭha ngai. A ṭha ngai i atutan drone an hmanmi hi a bawm phurmi khi a ngan ngai. Nai ah keimah zong ka va kalnak nan thei ko la ZRA ti pawl an umnak lei Tongzang Tidim peng Tongzang peng lei ka va kal lio ah khan ZRA nih China hmangmi SAC ralhrang nih an pekmi hna bom kan ralkap hna an thlak hna i a puak lomi pakhat a um. Cu a puak lomi cu keimah lila nih kan mit ka va zoh i a bom khi a ngan taktak. Le a bom cu a ngan ko nain vawlei ah puk hnu in khin tluk in khin thong a thang lo. Zeitik rian ṭuan ning khi a cak tuk lem lo. Nain an drone cu a ṭha. Le khakha cu hei um ko selaw thawngpang dang kan lu hlan ah Khampat lei kha update kan van tuah ta lai i Khampat lei dirhmun hi atu hin a van chia ngai cang. A van chia ngai cang ti tikah Khampat lei hin cheukhat cu hmun tampi cu mipi ralkap nih hnu an sau tak chung. Mipi ralkap nih hnu an sau tak chung i Khampat lei ah sac ralhrang a rami hi a tlawm bik zaruk an si. A tlawm bik zaruk an si i sac ralhrang lawng si loin atu tahchunhnak ah kanmah Chinram ah ZRA bantuk in ralhrang lei a ṭangmi local hriamtlai khi tam tuk an um ve i ralhrang lei an ṭang. Le ralhrang lei nih jet fighter le virtual he drone he miapi he hriampi he an nam hna caah Khampat lei in kahdohnak a van fak ngai i Khampat khua chung tam deuh tam uk cu mipi ralkap nih an sau tak chung cang. Le atu mipi ralkap an umnak kha cu langhter awk kha van ṭha lo i mipi ralkap nih tam uk cu an sau an sau tak cang i atu hin Khampat he lawlaw seh cu Khampat lei in thawngpang he a van chia. ti ko selaw. Asinain thawngpang chiat ruangah hin mipi lungdong ding um maw ti ahcun lungdong ding zeihmanh um lo. Kan mipi ralkap nih lak lak ṭhan an tim ko an tim ko lai tiin ka ruah i mipi ralkap nih khampat he an nam ṭhan te lai tiin ka ruah. Cun atu an dirhmun zoh tikah tuchun atu live ka thla tiang bak kha Zack Fighter le World 12 bak nih ka lei Khampat lam Khampat pawng hrawnghrang a ummi kan ralkap pawl Jack Fighter le Wave 12 nih ngol ngol loin bom a thlak hna i a ṭhuat hna i a din hna caah Jack Fighter na tu kha ṭhuat peng hna keimah lai pathla tiang kha a dang media dang bantukin ti tikah media dang kha an pal le ve ka tinak a si lo i a dang bantukin khin online chungah van ṭial le van langhter kha ka duh lo caah khan zakatela Ka hei langhter lo. La tu hin Zack Fighter le Wave 12 nih khampat lei ral tuk cuahmah mi kan ralkap hna bom a thlak hna i a den cuahmah hna timi kha mipi sinah than ka van duh i zei si poah ah zei si poah ah khampat lei an dirhmun a chiang ngai caah mipi ralkap ca mipi zong nih nan umnak cio in thlacam ra bawm hna u timi kha thong thanchi zong kan duh hna i sawm zong kan duh hna a si. Atu khampatlei he an dirhmun a chiat a chia ngai ngai ko tulio dirhmun ahcun zeidah kan law la law te lai ti cu ka thei lo. Kan ralkap zong nunnak liam ti zong an um ve. Ralhrang lei zong nunnak liam an um, thi le hliam zong ralhrang lei zong an tam ngai timi kha khampatlei ti kong he pehtlai in update ka van tuah khomi si seh law. Lawlaw se ti hin van chim ko se cu lawlaw se cu khampat khuachung Zakhat ah 90 cu ralhrang kut ah a phan cang ti ko sih ti. Online chungah midang zong nih an langhter te ding kha si ko le piat ding kha hei chim ko ning law hei ka chim ruang khan nan tha dong hlah seh law nan lung dong hlah seh law teinak lam um ṭhan ko teinak lam um ṭhan ko kan tei ko lai. Hi lawlaw se cu khampat zakua 90 zakhat ah 90 cu SAC ralhrang kut ah um timi kha tutan ah mipi sinah a tawinak van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah Kachin ram Kachin ram lei zong hin kahdohnak hi a fak taktak. Rakhan ram zong kahdohnak a fak taktak i tuchun ah Kachin ram lei ah ka chawn hna i nan dirhmun zeidah law ka van ti hna i Kachin lei hi atu lawlaw se cu hmai a van nor deuh. Hmai a van nor ngai. Kachin ram KIA le ṭangṭi phu hna nih kahdohnak an kalpi mi hi KIA le ṭangṭi phu hi hmai an nor ngai i Bamaw le khua min pakhat kha ka philh. Bamaw lampi ti ko seh. Bamaw lam lampi le khi kahdohnak a fak ngaingai. Bamaw khuapi cu nan thei ko lai. I Bamaw lampi hi kahdohnak a fak ngaingai i Kachin ram kahdohnak kong he pehtlai in Bamaw lampi tu an kahmi hi an lak khawh ahcun ralhrang ca lam tampi a pit lai i Bamaw khuapi laknak ding ca zongah lam a ol ngai set te lai. E Kachin lei ca zong fakpin thlacam bawm hna usih. Tu hin Kachin lei zong pehzul bak in ralhrang an do cuahmah i an ṭhuat cuahmah hna. Rakhan ram zong biatak tein tu ralhrang an ṭhuat hna an do. Kahdohnak fak taktak. Atu lio kahdohnak ahcun kan Chinram ti tikah chaklei hi tlawmpal a van dai deuh. Hmuntang kaa dang Karen ram ti, Rakhan ram, Kachin ram ti pawl cu tu hin phong phek lawng te si cang. Na ṭhuat thluahmah. A teimi tei, a sungmi sung ti khan atu Kachin ram lei cu an nam cuahmah ve. Le Kachin ram hin cu sui le ngun a chuahnak pi si ve tikah ralhrang zong nih an duh bak ve. Taluk zong nih a duh, a duh tuk ve mi ram a si tikah atu Kachin ram zong hin kahdohnak a fak taktak i atu Bamaw lampi an kap cuahmah lio si i Bamaw lampi hi mipi ralkap nih an lak khawh ahcun Kachin ram hi fawi tein lak hi a ol ngai te lai. Bamaw la khuapi lak hi a ol ngai te lai. E tutan lam lam lampi an kahmi hi an tei lo sual ahcun Kachin ram KIA ca zongah KIA le ṭangṭi phu ca zongah a har ngai te lai timi kha tawinak chim ka van duhmi si. Ka chim cang bantukin tuzan in ka dam lo ka dam lam lo na ruang ka chim la lo e. Thantlang khuachung ka lut hna lai i a tawinak in tuzan ka chim lai. Thantlang khuachung he kahdohnak a fak tu chun zongah zingka in a kap i atu live ka thla lai tiang ah khan an phom peng rih. Le nan chim bantuk in khan atu nai pakhat lawmbik na van chim bantuk in khan drone he biatak tein ralhrang nih Thantlang khuachung an hman i an drone hi ti awk a ṭha lo ti ti tikah a tam tuk lawmam. Kan nih voikhat zuan voikhat thla ah pakhat tete hna kan thlah ni cu voikhat thla ah pali panga hna na tlar le pali panga bak nih Thantlang khua chung mi kan ralkap pawl umnak bak khi drone nih a kawl i a ṭhuat hna. I a ṭhuat hna i kanmah lei kam cu an him. Ṭha tein chim ko selaw an him. Pathian thawng in tuchun ah kan ralkap atu tiang ah khan cun hliamtuar le thi an um lo. I sac ralhrang lei tu kha minung pakhat a thi. Thantlang tuchun i kahnak ah ralhrang leitu pakhat a thi timi kha a fiang. I a dang zong han thi ko lai, hliamtuar caan tam. Na a dang zong han thi ko lai nain i kapan cu fiang te an thei lo caah ṭha te nizan ah khan pathum leng an thi i tuchun ah ralhrang Thantlang khuachung pakhat a thi ṭhan. Mah pakhat a thi ṭhan mi ka ṭha te an mit an hmu mi le ṭha te a confirm mi a si. Ṭha tein confirm mi lawng kha nan sinah ka langhter mi si ke cu hrawnghrang kha ka langhter lo i nizan ah a thimi ruak kha pathum ṭha ṭha te an hmuh. Ralhrang tuchun ah thimi pakhat ruak pakhat a hmu ṭhan i nizan he tuchun he plus pong ahcun Thantlang khuachung ralhrang nizan nizan le tuchun ah pali an thi cang ti kha si. Le nizan ah khan SAC ralhrang hriamnam cheukhat zong kan ralkap hna nih an lak. Le hriamnam lawng si lo drone zong an kah thlakmi le vei pawl zong tampi a um. Le he ka chim la lo ka ti ko nain a dang media nih an chim cang. An chim cang caah kha hi langhter ko ning law a chia a puai ah ka ruat lem lo i kan ralkap hna nih SAC ralhrang hriamnam cheukhat an lak i nihnih chawn kanak ah ralhrang pali an thi. Pali an thi ah cun tlawng bik pahra cu an hliam lai tiah ka ruah. Thantlang khua chungah ummi SAC ralhrang hi 300 le 400 karlak an si. 300 le 400 karlak an si i 300 le 400 karlak chungah minung pali an thi cang timi cu fiang te hmuh a si. Hliam a tuarmi hi a zat theih a si lo. Nain minung pali an thi cang ahcun minung pahra leng an hliam cang lai ti cu a fiang i 300 le 400 karlak chungah sawma hrawnghrang khan cu kahdohnak ah hin an him ti lo ti cu ralhrang lei a fiang. Le Thantlang kahdohnak he pehzulh in kalpi a si ko i zei si poah ah kan ralkap hna ca nan kut ra sam rih ko u. Thantlang hin kahdohnak a fak chin lengmang lai. Meithal kuan siseh, hriamnam siseh, an herhmi tete nan zelpiak hna a hau hrimhrim ko. Mipi daithlang awk kan ṭha lo tulu kan dirhmun ah kan ralkap hna zoh u. Laitlang lei cu ruahpi sur tuk. Ruahpi sur tuk i ruahpi sur lak bak ah na ṭhuan a do. An a ṭhuan ha. Khuasik sik lo ai timi zong khan caah a um kho ti lo. An thisen a lin tuk cang i an caah har ngai kan ralkap caah. Cucaah amah hmanh nih raltuk an tuk ko ahcun a hriamnam herhmi le a dang tel a dang a dang cu zelpiak khawh tu i zuam hna usih timi kha tuan ah sawm kan duh hna si. Zahnin zia kanmah lei pahnian thi an ti ṭung. Kanmah lei pahnian thi timi kha nizan si tuchun si lo maw? Nizan si. Online chuan lang ko kha CDF pakhat le CNA pakhat si a lang di cang kha cu. Henry Henry Van Thio inn an cu na ka sa ko. Kanmah le kong kha cu um ko seh mu. Le mah kha zeiruang dah kanmah le kong thimi kha ka leh ti ahcun um, online sungah khan ralbawi cheukhat zong nih an chim cang. CC ralkap le ralbawi cheukhat nih an chim cang ca kha ka van nawl mi si. Chim hna la seh la ka holh la lo. Na an chim cang cu ko ca kha ka hei le ve mi kha si lai nan theithiam lai. Le ralhrang lei hin tu hin thi le hliam cu an tam ngai cang i Thantlang he kan ralkap hna pehzul in hriamnam le kuan te pawl zelnak nan pek hna i tangka nan thawh khawh ahcun Thantlang zong fawi tein cu a kan tei la lo timi kha mipi sinah chim ka van duhmi a si i nan duh bantukin kan ralkap hna nih hmai an nor cuahmah ve ko. An si kho tuk an i zuam. Ka chim cang Thantlang siseh Tamu lampi si hna seh cun le Kachin ram, Karen ram, Rakhan ram zong tu phongpheng lawng te thawngpang thang i kahdohnak lawng te si. Le atu lio a puainak cu Myo Aung Hlaing Taluk a tlawn hnu in khan Taluk nih drone te pawl cu hlan an hman bal lomi pawl kha a ṭhami pawl a pek hna i drone kha duh tawk an hman khawh cang ralhrang nih. Drone duh tawk an hman cang caah kan ralkap ca hi a har ngai. I kanmah nih le kan ralkap he an duhmi an duh ning kan zelpiak kho hna lo i a puai taktak. Le tei kan duh ahkhan cu kan ralkap hna caah drone le a herhmi thil tete zong zelpiak khawh le tawlrelpiak khawh i zuam hna usih timi kha tuan ah chim ka van duhmi a si. Le tuzaan ah kan ruah khomi cu kha vial siseh law biatlang kawm phun in van lut ning law Thantlang kahdohnak tuchun tiang a fak. Kan ralkap hna nih mipi an herh hna, thlacamnak in an herh hna, thazaang peknak in an herh hna, chawlva meithal kuan hriamnam cawknak ah an herh ko hna. Kan ralkap hna nih mipi an herh tuk hna caah tlang an aunak kip ah nan kut sam khawh i zuam u timi kha van chim ka duh. Cun le Kale Kalay Tamu lampi Khampat lei hin thawngpang tlawmpal a van chia ngai. Ti zei si poah ah thlacam bawm hna u. Cun nan ralkap hna zong a hlei in Khampat mipi nih nan ralkap hna caah mipi ralkap hna caah ziangkuan hriamnam a herhmi tete zelpe khawh zuam hna usih ti chim ka van duh. Kachin ram kahdohnak fak Bamaw lampi an ṭhua lio si. KIA le ṭangṭi phu hna nih an phom cuahmah. An tei ahcun Bamaw khuapi lak a ol te lai. An tei lo si le lam a har ngai te lai. Kan dirhmun ah tu lio ah hmun kip ka kip i zuam cuahmah lio si. Mindat peng Kanpalet peng kahdohnak fak SAC ralhrang tu tiang Mindat le Kanpalet khua chung ca a lut kho rih lo. Lampi ah pehzulh in an kap cuahmah timi kha tuzan ah chim ka van duhmi a si. Ṭha Cung hmai kha Hakha CDF an i tel ve lo ma zangfa tein rak kan let ve lo. An i tel lo. An tel lo. Le zei CDF pu dan tel tim ka cu ka langter la lo maw Hakha CDF pu ca atu Thantlang ka dang an tel lo. Oh na ka hal ca kan le bia. Le atu le kan dirhmun cu kha kha lo lo se tu chun kap de kum cu se lo. Tuzan la hin ka dam lo caah khan mipi aa sau update ka tuah kho lo a dang kong ka van chim lai lo mipi nih theih nan duhmi te kha update ka van tuah ta mi si atu tiang the Chinland Information thazang ka petu na dihlak cawlawm tampi ka nei ka phone hi ti a lut i facang ah sau nawn cia ta ria hau ti a phut thlir lo i ka phone zaw singpi lo caah thazang tuah kan ruat ṭhan te hna lai. Afir God bless you all. Have fun guys. Love you all.